Mujahedor torika. Afganor mujahed ól, fottí eçé bidiyó mare dekór. Ehón duniyai hondilla óiye dekór tuáñra. Tará larait gilé fori no kule, mojlis gilé fori no kule, ostoro faiyar goitte fori no kule. Nobir sunnot tará matát rakíyore, nobir sunnot mutabek amol gore. Tará yó íba taliban hoódde íba, talibe elomottu aiccé de. Tará endilla fuain. Nizor ahlak honótte bodoli no félaiyum, nizor sefat bodoli no félaiyum. Nizor sefat rakíyore, lebel dóriyore endilla gorí zaiyum. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، Muhtaram asatizaye keram, muazzaz aziz tulubal aur mere muhtaram bhaiyo, fottóm cúrur mazé añí Allah pakor beca beci cúkur ada gorí, sáte sáte onoráro cúkur ada gorí, hon hotá buli hoilé, madarasar zimmadar óle hókum goríbar sáte sáte madarasar ustad ól ar tuluba ól etminanor sáte ze uggwá hafla kayem goijjé, íbar mazé etminanor sáte boiyóre, adob ar ahlakor sáte, ziín añárar tuluba óle hoó cóa goijjé, únor añára etminanor sáte fúinni de, yiánor mazé añára beca beci cúkuriya ada gorí. Allah tabarak wa taala hoiyaré ar fúnoiyaré dini forikore amol goríbolla toufik nosib formuk. Yián añárar ekkán beci kimoti thaim. Zehétu añára aziya binna saitam buliyóre Kuran ar hádisor taalim loi nizor amolore fit goríbolla, amolore thík goríbar niyote añára boiyóre fúni faittám. Ozoto thaim yíanore háli goríyore añára hodún Arkanor zulum háiya koum mozlum ól, añárar kessú histori ól asé, añárar dilottún, añárar zehenottún, añárar nolócottún un zaibói buliyóre fottí hári ek tobkar murubbi óle e cis iínoré cóñço óite loiyóre murubbi foijjonto, juan foijjonto foóñsibolla, nizottún zana táibolla e hafla ibáre kayem goijjé. Tóile añárattún aziya no fúni de, añára no fúni de endilla, añárar itihásor mazé no zani de endilla kessú histori ól Arkanot mojlisor mazé hoó cúna óiye. Un añára zodi no goittám, honó októr mazé añára iín fúni no faittám. Goijjí de tolla aziya añára fúni faijjí. Fúnni de cis yíanoré añára amol goríyore añárattún kodor gorá foribó. Kiyá añárar Arkanor histori házi zaiboi erottú óiye. Kiyá aziya prai 10 bosór foijjonto e Bangladecor sorzominor uore añárattú tákonor dara añárattún bibinno kisimor koum ólor zahátor endilla hosora cis iín hoónor dara zehen undó ói zargói añárattún. Añárar zehenottún Arkanor rogbot, Arkanor muhábbot dilottún zargói. Yiánor uddecco loiyóre e sirif Arkanor kessú itihás e fuaindé ólor hañsé foóñsai don. Añárar uore zimma ki añára gilé goi, fuaindé no zaníbo, en hoiyóre onorár hañsé foóñsai don nan añárar hañsé zimma accíl. E zimma loiyóre añára onorár hañsé foóñsai di, táke tuluba ólor wasita loi óiliyo. Tóile bái ain mor aziz ól, mor tulubaye keram ól, añárar madarasa yián sirif madarasa goríyore sobok foronnan moksud no, kitab foronnan moksud no. Kitab foráibar sáte sáte ei madarasar zudún tulubaye keram ól fonná foribó, dini elóm hásil goríbo, ítara sobok foríbar sáte sáte nizor amol, fonná foríbar sáte sáte, e dini taalim iín hásil goríbar sáte sáte nizottún amol táa foribó. Amolor sáte sáte nizottún ekkán ahlak táa foribó. Ahlakor sáte sáte nizottún tokuwa táa foribó. Uún zodi táke de óile, añár bútore dini sefat ziyán asé yían añár bútore aibó. Tóile añár bútore zehón sefat yián aibó, añár adob, añár ahlak, añár sola, añár fel afal, uún dekíyore, ar hodún maincé dini elóm nozáne de endilla kessú maincóttun dini elóm hásil goríbolla dilor mazé rogbot foida óibo. Aijkal e zobanar tulub ólor adob ahlak dekíle, aiccé de dini fíkir mazé nizor ahlakkán banaibólla, nizor hásolottan banaibólla, nize tokuwa hásil goríbolla. Ehón fíkir yiánot aiyóre, añár adob ahlak saiyóre, añár dhoil báiyain ziín dini hásil, dini elóm hásil nogorér, ítara dinottún dure zaibo, aró dure zaibolla, endilla tuwajju óiye. Tarár adob ahlakor duara. Hás gorí yián mazé góli mottor, onora beggúnoré rekuwec goijjí de ki, mojlisor ofar ottan no fán. Aññí edde one ekká goríyore manikka diyan di sai. Añára mojlisor mazé ki mojlisor torika loiyóre así, náki mojlisor mazé hoiyé de torika loiyóre nái? Yián nizor gán nize añára elóm hásil goitté sailé fariyum. Te baf ól, báiyain ól, bodda ól, hás gorí añára aiccí dini elóm cíkka goríbolla, dini elóm loibolla. E dini elóm yiáne añáráre ki hoódde, yián añárár bútore táa foribó. Añárár adob ahlakkán endilla óibo. Añárár adob ahlakkán ar zone deéi no fare de endilla óibo. Uún añárár solafira uúnottún añáráttu keéngorí maincé bot asól loibó, uún añárár nolocor mazé táa foribó. Cúdu dini elóm forír en hoilé noóibo. Fua íbattú dini elómor sefat ki baáiri, yián táa foribó. Hás goríyore muúmikká zaiyóre añára cíc iínoré ehtiyator sáte goríyum solafira, añárár solafira, zendilla talibe elóm ólor sefat asé, endilla mutabek solibólla cesta goríyum. Yárfore zaiyóre añára dini elóm hásil gorí, yiánor fúañti fúañti amol, ahlak, tokowa, uún hásil goríyore nizor maa bafor, nizor ustad ólor adob ehteram iín añáráttun táa foribó. Uúnor táibar sáñte sáñte añáráttun misá hotá, arek ek báiye arek báiyor gibot gorá, endilla bura sefat iín añárár bútore no táa foribó. Iín óilde dini, e iín zodi no táa de óile, uún buzá zaibó de dini elóm sóiyi hásil goródde. Ki añárár bútore zedún bura sefat asé, beggún añárár bútore, iínottún añáráttun dure táa foribó. Yad rakíba, sirif duniya yián, dini elóm foriyóre ahérotor de duniyair mazé añára cánti no faiyum. Añárár bútore elómor sáñte sáñte ehélas hoddé cíc yián táa foribó, ahlak hoddé cíc yián añárár bútore táa foribó. Zodi no táa de óile duniyait ó borbad, ahérotot ó borbad, dini faáñr mazé zaiyóre borbad. Eén ekkán kimoti cómo, kimoti thaim yiánoré añára nuksan goijjí. Saitám buliyóre añára endilla oinno báiyaindór dóil bibinno kisímor cíc bis añára cíki faittám. Códori asé, zalgora asé, algora asé, zeto kisímor cíc bis asé, uún añára cíki faittám. Uún no cíki beggúnoré kurbani di, dini elóm hásil goríbolla goillí, kúlasa hotá óilde, aññí dini elóm hásil gorír, kiyólla gorír, yián añár bútore táa foribó. Mor báiyain, cíc yián, duniya yián fana ói zaibói. Añára onora beggúne zani duniya yián ma no táikkun de yián. Añár agottún añár fua zargói, fuar agottún baf zargói, endilla fuar agottún maa zargói, maar agottún zí zargói. Honó security nái hayator, hayat yián fúrai zaibói. Tolla mor baf ól, bazi ól, bodda ól, hás goríyore añára dini elóm hásil goríbolla dini fíkir mazé aiccí, iskulot no zaiyóre. Tóile añáráttun dini elóm ze torika loiyóre hásil gora foré, e torika loiyóre añárár fel afal uún bekkún bodoli fela foribó. Arekkán hotá óilde, aiyédde haliya 25 Ogos, añárár kúb ocántir din. Añárár 34 kemor mazé murubbi óle báfa sinta gorí din yián falon goríbolla sorkarottún, añára ze decót así, e decór sorkaror ejazot loiyóre ekkán 25 Ogostor din falon goríbolla hoiyóre din mutayin goijjé. Yiánor mazé modares óite loi, iskul óite loi, bazar óite loi, kintu sóori óite loiyóre bekkún sorkaror fokkóttun haliya zuúr ottó foijjonto bon gorí diyé. Tóile hísafe aiyédde haliya modaresar taalim binna sóor óite loiyóre zuúr ottó fán bon táibo. Zuhuror fore ódde beggúnottú kelasor mazé házir táa foribó. Tóile ala e 25 Ogostor din falon goríbolla tinnán mat kayem goijjé. Ér bútore ek lombor óilde añárar kemp 13-r gán, dui lombor mazé óilde kemp 4-or, tin lombor mazé óilde Calbaganor mazé Zadimura. Tóile añárattún zeén 25 Ogostor din beci ocántir din, añárar ceharattún ocánti báca foribó. Añára e din falon goríbo de mat ziyán asé yíanor mazé zaite endilla bibinno midiya ól fote gáte táibo, añárar hítara bidiyo sóbi ól goríbo. Zehétu añárar cókolottún, añárar ceherattún, añárar solafirattún ki ocánti bácer náki kúci bácer, iín duniyaré tará deháibo. Toi añára toó eçé zehón 10 bosór foijjonto ói giyé goi, rongor talit fori giyé goi. Añára toó Arkanor dorod, Arkanor muhábbot iín dilottún neli giyé goi. Toi añára zehón uggúa báiyain cóñçottún boro, añára din falon goré de mat yíanor mazé zaiyum, ocántir torika loiyóre zaiyum. Zehétu añárar ceherattún ocánti báce, añárar sókottún sókor faní báce. Uún duniyaiye dekíle añárattún, añárar decólla ador de, muhábbot de, rogbot de, yían tará buzíbo. Toi zehétu añára zaite ocántir torika loiyóre zaiyum, añára nas ganot zaidde hé torika loi no, futbol kélar filot zaidde hé torika loiyóre no, ocántir torika loiyóre ocántir maçor mazé zaiyum. Tóile añára ze honó torika loiyóre zaite añárattún honó torika loi mani cánti de yían duniyaiye no buzé fán. Toi yían háli añáre dhakiyóre engori madarasar zimmadar ólore hoói diyé, toi baf ól keén goittám, añárar koumor bútoror firkabonti iín toi no zargói. Añára zetodin kamiyab, otodin no óiyum, zetodin añárar bútoror firkabonti no zagói. Ettefak ar ettehador cókol añárar bútore no aiyé. Toi kiyé eçé kemp 4-or taner, kiyé kemp 13-or taner, kiyé Calbagan taner, firkabonti ói giyé de uá. Te añárar bútore Allah taala ettefak ar ettehador cókol aní dibolla hár októr mazé Allar hañsé dua goijjum. Zuún añárar lidar bointo sár, boner, ór, hoór, uúnor bútore yó ettefak ar ettehador cókol aiyé de, endilla Allar hañsé añára dua goijjum. Óite fare honó uggúa masumor dua kobul gorí Allah taala óite fare ei ítarar dilor bútore ettefak ettehador torika aní diyóre, añára beggún ettefak óiyore, añárar Arkanor rogbot añárar dilor mazé mani foida gorí fari. Tella ze honó torika loi ustad ól ar forinna fuain ól, fottí hári ekzon zaibolla cesta goijjum. Kiyá kemor zimmadar óle híinore dhotiyóre engoriyóre hoiyé, eçé ók oçé ók, dóijja nai, aññí onoráre dóri no hoir. Tinnúa mat kayem goijjé, tinnúar bútore onoráttu zibá fosólla híbat zaiba. Aijja uánot no zaiyó, yíanot zaiyó, en honó zimmadar óle icára no goríbo. Kiyá iín sorkaror fokkottún mana. Te hísafe háliya uggúa mojilís óil, mojilísor mazé beggún 25 Ogostor bouta dóriyóre héngori untú kemp 4-ot zai faribó, untú eçé ai faribó, héndilla uggúa hotá tiri óil. Kintu híyanor mazé kessú maincór rai becbák ikká ar kessú ikká, ér iyót dó mani ettefak nai. Hotá tanatani dite dite añsórot ói giyé. Hotá buzí faijjó né báiyon? Etolla meherbani gorí háliya binna sóor óite loiyóre 12ta mani éçe zetún céc no óiye, etún éçe honó zuúror baade no táibo. Zuúror for óite loiyóre ódde borfur taalim solibó, onoráttu taalimot házir ówa foribó. Taalimor zimmadar ól zuún asé, unoré onoráre háziri goríbo. Éçe honó fuain gerazir no fa. Eén no táijje añárálla cútki óiye gura din, íba no buijjó. Ódde zuúror fore ódde taalim solibó. Te añára onorá beggún adob ahlak loiyóre zaiyum. Añárattún maincé bota sól loi no fare de hé torika loiyóre zaiyum. Bas fuainde eçé 25 Ogostor bazu gat diyó. Asól eriyóre forale dua di no goríba. Gat diya forore hoilé kurutar uottú gat diba. Kuruta kúliyóre aññí 25 Ogostor bazu gat diya hoiyóre gundha cundhar dóil goríyóre no óiba. Forinna fuain, forinna fuaindor sefat táa foribó. Wazotó hé dinor yadgarilla hoi gat diyó, kurutar uottú, jubbar uottú gat don, gat di faribá, osubida nai. Kuruta kúli, hé dure te ene bol kélar uggúa peliyar boinna fán gorí, íba gat diyóre, fílor mazé zaibolla cesta no goríba. Honó fuaindóttu endilla dekkí dódde óile, Madarasar kanun loiyóre fuaibáttu zeddúr ekcen lowa fore, eddúr ekcen loi. Madarasar zodi rul arai felai dóile, forinna fuaindor torika forinna fuaindottu táa foribo. Lebel yián uottú tái faribó de, mogor bútore yián felai di no faribá honó októr mazé. Aññí forinna fua tufi táa foribo, aññí forinna fua gat jubba kuruta táa foribo. Bozotó faille ahalakor torika loi faille fori bañdí daille aró cúndor bec óibo. Mujahedor torika. Afganor mujahed ól fottí eçé bidiyó mazé dekór. Ehón duniyai hondilla óiye dekór tuáñra. Tará larait gileyó fori no kule, mojlis gileyó fori no kule, ostoro faiyar goitteyó fori no kule. Nobir sunnot tará matát rakíyore nobir sunnot mutabek amol gore. Tará yó íba taliban hoódde íba talibe elómottu aiccé de. Tará endilla fuain. Nizor ahalak honótte bodoli no felaiyum, nizor sefat bodoli no felaiyum, nizor sefat rakíyore lebel dóriyore endilla gorí zaiyum. Allah tobarok wa taala añára onora beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok.